My correct, correct people, we don come again with another tori, my people. This one no be only my mouth go talk am, and no be only my ear too go still hear am. I say my too come still tell una wetin dey happen again o. My people, Judy Austin don still come again with her own wahala again. Im don still come again o. Wetin we just dey hear when im dey waka up and down, say Judy Austin dey threaten this our Queen May. Im don dey try every means since, ever since when this matter take dey ground. Judy Austin, im no wan rest o, but im still dey on top of the matter. My people, my correct, correct people, if na the first time wey you take dey come across this channel, make you no forget to like this video, make you no forget to subscribe o, make you share so that other people go still dey see wetin we dey do for here. My people, Judy Austin don come. You know say Judy Austin na person wey no like better thing. Na person wey like to dey see another person dey cry, dey sad, sad mood. E no like when people dey dey happy at all. E no like rejoicing. Na im make am im dey try all means, all possible means to take dey fight this our beautiful Queen May. Our people, Judy Austin don come right now say, ah, im just dey use all im power, all im strength take dey fight our May. No be even only the mansion na im eye even dey o. This woman sef, na wa for am o. Im eye even dey money wey im, Yul Edochie and May Edochie gather just dey save together there. Imagine. And if no be say these people get sense, my correct, correct people, wetin me no understand for this woman matter be say, when this woman marry Yul Edochie for past many years, in fact, that years, 18 years na small thing or thereabout. That years no be children own o. When im follow am dey save, dey save money, follow am dey plan life, dem no see this woman o, she were nowhere to be found. But right now, now you know say na where happy na im dey like. And May be one person, if no be say God dey strengthen her and God dey make her strong every day. And you know say na person wey believe on God no matter the circumstances, im believe on God. And May na person wey e no dey use the children dey play o. You know say if person dey plan for person, if e no fit get the person, go try im children. But May, im dey close to im children well well. If not, as know say May right now na May na papa, May na mama, na im be to im own children. Because if Yul Edochie comot for months, dem no see am, May dey there for im children. Im no dey leave im children alone at all. Na im make am May na good mother. Im na good mother to im children. But Yul Edochie, that one na opposite of the matter. Una see this Judy Austin, im just dey try all means make im take get everything. Ah, me, I even think say na even Yul Edochie na im dey find o, but right now, now the way im take dey, no be even the mansion, no be even the man alone. Everything wey concern the man, na im wan collect. Ah, this man, this woman greedy o. Hey, hey. This one na weke weke. No be small greediness o. See, imagine wetin another person don save. In fact, im lifetime savings, wetin e don save for im children. If you see Diana, the first daughter, na private university na im dem put am, and you know millions of naira wey dem dey pay for that girl body, and all those kind thing na im our Judy Austin eye dey. As dem say dem still dey pay for that senior girl, na so dem still dey save money for the rest children, because dem no wan make the children go any high school. And May be the person, be the type of person wey im dey plan im life well, and also dey plan the children life well too. So the ones e wan make e take care of im children. After dem don even grad, dem fit even fly dem go obodo oyibo. But my sister, my people, this matter e tie leg, e get, e tie wrapper. See Judy Austin, e just want everything, even the joint account wey dem get, even all the savings. In fact, if extra money dey sef, e want all of them to himself. But this woman, e don forget say this thing wey you want so, no be you put am there, no be you save am, no be your strength, no be your body. Why you just come dey shook head by fire by force? If no be Yul Edochie, make e cause all this plenty palava. So when e carry e family begin dey flaunt for social media, and right now, na wetin even come pain me pass, my people. Judy Austin say e no know say this man sef, e even get wife. Imagine, im blind. You no dey see this man family for social media? He just use that one take talk, make people pity for am, make people say, ah, if it be truth. But we, me sef, wey sit down here, my people, me wey dey here, I know say that one na big lie. Judy Austin don lie again. How he go talk that one? My people, our May need our prayer o. Abeg, make una no forget to dey help am for prayer. Even for una closet, so make una help am for prayer. She need her serious prayer. As una dey pray for am, una also dey pray for the children also. But some people just dey behave like Judy Austin. Why some person go still go Judy Austin comment section, begin still dey side her? My people, when I see that comment, me gan, I tire. But the way that person take receive woto woto for left and right, una need to go see am, no be small thing. Ah, they give am to am hot hot. How you go dey support bad thing? Fellow woman, when I check am sef, na even fellow woman sef like me, na im dey support nonsense. And you know say this thing wey this woman do so, e no good. They go do am to you? You go fit take am? You go fit bear am? If no be God wey dey by May side, wey dey stand for her, you no know say this thing dey break person down. But I trust people for comment section, and they give am to am woto woto. If no be say the way this woman dey, a lot of persons go comment, and you know, and I know Judy Austin now, im own matter na to begin to block people or delete when you see say the comment no good. Imagine that kind of thing. Some person dey talk say, na you they want, na him be the better person for Yul Edochie. See the no be that Kpala May. Imagine person still get that kind mouth dey talk that kind thing. Na be wetin, na be make Nigeria be as e be like this. So now una go see truth, una no go fit talk am. Na the lie to paint am black, paint am yellow, na una like. You see how long people go fit take this our country go still take better? Just who we want for this country? Ah, they go, everybody carry comot go vote for the beautiful man wey call himself Obidient. But you see wetin dem do, make dem turn things around now. Dem go put the person wey dem decide to put for there. Na see the same matter so na me see dey happen to this our Judy Austin. Yes, people still dey talk say they want her. Hey, but all those people, all those women wey dey write that kind comment, I no really understand. Maybe they no really understand the matter, or they no dey think well before they dey write. How you go say you still want Judy Austin for wetin? Eh? Judy Austin, woman wey don stay with you, Yul Edochie, for good 18 years, give you beautiful children, handsome men, and beautiful girl. Now you come talk say you no understand. If not our Queen May, he dey very silent. He no dey quick to action. He dey very slow to action. He dey do him things very cool. He no need hot hot. My people, make we dey put our beautiful May for prayer. Make we no forget, as I talk before, she need am o, and the family also need am too, because nothing go fit happen to am, because there is nothing God cannot do. God dey by our side, he dey on throne, he dey see everybody, dey see everything wey dey happen. You do good o, God dey see you. Do bad, God dey see you. My correct correct people, na here we don drop the curtain for today o.